Ылап-ла ам ёзу-ла бо тыва хөгжүмнү сайзырадып, ол чери-чуртуңарга, аныяк өскенге, боттарыңар аныяк улус силер, ам-даа боттарыңар сайзырап, ол бо делегейже эки кириңер, мону болза эки шуут, силерди ам шуут чоп бүдүн-даа чондан, тыва чондан болза ам, силерниң болза ам бир тускай кылдыр мындыг үлүүңер дүшкен деп болур силер. Ол дээрге кандыг үлүг дээрге, ол дээрге кончуг улуг эртиневис хөөмей-сыгытты болза силер аңаа ол черлерге болза чаңгыландыр, ол черлерге болза Тыва чурттуң чоргаар оолдары кылдыр, кыстары кылдыр улустарны чугаалап, кижизидип, ол улустарны болза хөөмей-сыгытче мынчалдыр хөөннээр. Шак-ла бо мындыг силерниң даалгаңар, ол күүседир ужурлуг чүвеңер ол деп бодаар-дыр мен. Оон соонда чүнү чугаалаар сен дээрге, бо оолдар ам мында келгеш, бистерге база черле боттарының арга-сүмезин, боттарының база черле улуг улустарның азы ам бо үеде болза сагып чоруур чаңчылдары-биле база үлежип, элээн мындыг үлежилгени база Тыва үндезин культура төвүнде кылган эштеривис-биле катай база ней-бээр үнүүшкүннерже-даа кады үнүп турган бис. Ынчангаштың болза ам оларның ынчалдыр аразында болза бичии чазаныр талазы-биле сөглешкен бис. Ол чааны эккелгештиң ылап көргүзүп кааңар, ам ол мында өрээлде чаа бар чейн. Оон бир кадактан база ааш кээр силер бе, Айбылаттан, Чуулдаттан келгеш. Оон соонда ол чааны болза бо Мөңге-Далай кылган. Боду болза ам ол чааны шын бистиң уранхай тывалар болза чаанда аңнаар-меңнээрде болза, азы болза аяны туругларда черле улуг мындыг сыра, сыра даадым дем ол чүвени ыяш-биле чүвелээштиң ам ол чааны кылгаш, оон оокча дээр аан, улустар. Ол оокчаны-биле аңнап чораан. Ол чазы ам-даа хевээр аан, улустарның ону канчалдыр кылып аары, ону чазап аары шупту улустарда болза чыдып каан болуп тур. Бистерде шуут-ла уттундурган. Ам ону чүгле чогум уттундурган деп база болбас, аңчылар ажыглап турган дээр чорду, ая-уя салырда черле чаандан турар. Ону аялап база каар эший. Аалыг чавыда аялап каар, ол улуг хайыраканны-даа, улуг ындыг чүвелерни, черлик хаван чүвелерни безин аялап турган дээр. Ам ол оога агы-тагайы хире улуг турган ол чүвениң. Ам мында ол чаа база көргүзер бис. Ол чааның база кирижин маңаа чыткан инектиң кежи-биле алгаш, киришти черле ол чаандакы улустуң ёзу-чаңчылы-биле ынчалдыр шөйүп кылган кижи-дир бо. Ынчангаштың бистерге айтып берген ол чей. Ол база дежип турар ол-дур. Олура алча Мөңге-Далай. Оон соонда улаштыр Мөңге-Далай туткаштың, мында бо оолдарның мында даштын хөгжүм чазаар эштеривис бар, ол эштеривистиң база кылып турган кеңгиргези бар. Ол кеңгиргезин база тудуп, холу-биле кыла берген кижи бо Мөңге-Далай. Ынчап кээрге болза ам бо оолдарга болза ол кылып алган кеңгиргезин болза Тыва үндезин культура төвүнүң мурнундан болза мынчалдыр белек кылдыр берип турар бис. Ону болза бичии шагар-шугарын бодуң өөрендиң бе? Ийе, кылдырындан. Ийе, өөренип алган. Ол ону болза ам элептип алгаш, чүктеп алгаш, дуу ап алгаштың болза, ону ынчалдыр база ындыг хевирлиг ону ойнап, чаа чайны өөредип, боттарыңар ойнаңар баштай. Боттарыңар эки шуут чаа, ол сорулгаңар ол болзун, эле ону берип тур бис, эштер. Ынчангаштың оон соонда улаштыр-ла болза база бир дошпулуур. А бо чей. Болур бо. Оп, көрүңер даан. Ана менден неме эдиргиле. Болур бо. Бо дээрге кеш-тир. Бо анаа шуут тыртыптар, анаа ажыглап болур. Мен тыртып көрейн. Ол ындыг хевирлиг бо.